Pamiarsa, wénten pamargin upacara sané khas sané raja kamargiang ring Pura Luhur Bukit Sari, Désa Adat Apuan, Kecamatan Baturiti, Kabupatén Tabanan, ring pamargin Puja Wali. Upacara mapadadanan kamargiang sadurung ngenteb banten Puja Wali utawi risampun Ida Betara kairing ka beji. Ring sajeroning pamargin upacara mapadanan sané kalaksanayang ring madya mandala pura, umat Hindu ngaturang makudang-kudang sané jagat sakadi padi, jagung, séla, miwah sané lianan, pinaka rasa cihna bakti majeng Ida Hyang Widi Wasa. Sané unik, tios asil panén ring upacara puniki taler kaaturang boga miwah darangnyané kagenahang ring bések. Selanturnyané nasi jangkep madaging lawar, saté, tum miwah sambel kagenahang majejer ring genah ageng matatakan don biu. Nasi-nasi inucap kaaturang majeng Ida Betara, raris katunas olih para pamedek antuk kaajeng sinarengan. Tetuek ring sajeroning pamargin upacara puniki inggih punika nincapang rasa manyama braya tur pasikian. Artinya dari kata dana. Dana itu untuk kesuburan. Jadi penyebaran kesuburan atau dikatakan meningkatkan kesuburan wilayah di wilayah oleh dari sesuhunan sané mlinggih niki ring Pura Luhur Bukit Sari. Kasarengin Ida Betara sané mlinggih ring Baru, ring Penarungan. Niki tradisi niki unik. Tradisi ini satu-satunya nih wénten niki di wilayah pura-pura yang ada di Senapan, cuma di sini. Suksemané, meningkatkan kesuburan, kesejahteraan. Makanya pelinggih di sini kan ada pelinggih Rambut Sedeng, Rambut Sedeng itu pusat daripada kesuburan. Itu pelinggih Déwi Sri. Ada persimpangan dari Ulun Sui, sesuhunan di pucuk di Baru lan rezeki ring Padmasana. Niki odalnya setiap purnama. Purnama kapat. Purnama sasih keempat. Bendésa Désa Adat Apuan Ketut Murtana ngawewehin, puja wali ring Pura Luhur Bukit Sari Apuan kamargiang nyabran purnama sasih kapat. Ring puja wali kalih lintang, sesuhunan Ratu Gedé ring Désa Adat Baru lan sesuhunan Ratu Alit ring Pura Peninjauan, krauhin nyekala sareng-sareng katuran puja wali. Puja wali sané majaba jero puniki, Ida sesuhunan Ratu Gedé Baru napak pertiwi kalanturang sesolahan prembon. Subrata nguningayang.